Nabo atongeria ba kindini ya Kiislamu ni bethiritwe bakiuria thirikari ithirwe ikibathangikira na njira ya mpwi nikenda bethirwa bakigwatira baruga cia kuuma rukaume ya nthiguru nicio passport uri beterete kwithirwa bagita ndiungene yao ntere cia Meka nikenda bethirwa bagikungwira haja aria untu bubu bwikarika. Nawe minista wa ukaria bwa ndene Profesa Kithure Kindiki nethiritwe akithura ati mashini imwe ya kuthondeka maratathi jaja nithiritwe ikithuka na ikethirwa ikijukia kiumia kimwe kenda ithirwa ikithondekwa. Kanjwe gikundi kietikia ba dini ya Islam jakio SUPKEM, na ndikimuritie minista wa ukaria bwa ndene aja nthigurune ya Kenya Profesa Kithure Kindiki ageria uria kumbikana na erekithirie mashini ya guprint passport ithirwe print passport 1500 cia Islamu baria batigire batirwa na passport ciao cia gwita maromba ja haji rutere rwa Meka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuringana na mukariri giti wa kanju ya Hassan Ole Nando, na augite kuma kiri Akenya 4000 baria beri gwita safarine iji, 4500 mwankira nandi batirwa na passport ciao. We really urge the government, whatever resource that is available out there, to serve these 1,000 plus Kenyans who are intending to travel, kindly allow it to serve them, because we only have very few days to do so. Kiri gikaro na andiki ba nteto, Minister Professor Kithure Kindiki natumire nogo mashini imwe guprint passport nithuki kagitene gaka, indi ikethirwa ithithwa na gucokera nyuma ya kiumia kingi kimwe, na nandi o gikiumia kii kimwe nokio kanju ya SUPKEM ikwenda passport iji ciithirwe cikiuma na kunenkerwa ene. The Hajj process is a process that has very strict timelines. For example, on 22nd of this month, if you have not flown to Saudi Arabia, you will not fly again, because there will be no Saudi government or Saudi Department of the Aviation will not be receiving people who are going to Hajj beyond those dates. Kingi nakio, becoka bakaromba nthiguru ya Saudi Arabia, na aria maromba jaja haji jakethirwa jaithikira bethirwa bagitikiria antu ba kuma nthiguru cia ume baria batura ja nthigurune ya Kenya bagita ngugi, indi ti Akenya. Huwa tuko na takriban ya 3% mpaka 5 nafasi ambayo huwa inakubalika kwa wageni kama wale. Tunaomba turuhusiwe, isipokuwa tumechelewa, lakini wapewe nafasi waweze kupata safari kama ile ambao kila mtu anatarajia. Itakuwa ni vigumu mtu ameishi miaka 50 Kenya na anatakikana aende nchi aliyotoka. Maanake itakuwa ni vigumu mtu kama yule kupata safari kama ile. Maromba jaja haji najo, rutere rwa Meka, jakethirwa jithika kuma tariki 26 cia mweri jwa Uturi mwanka tariki 1 cia mweri jwa Julai, aria nkuruki ya Islamu milioni 4 nthigurune cionthe bakethirwa bekinya noo kuromba. Bwa kumenya nabu, nthiguru ya Saudi Arabia, mwaka juu nititirigire murimo jwa corona, indi no mwanka muntu ete na baruga ekonania we na achachami. Na pia tuko chonjo na tuko macho kwa wale ambao wanaweza kuwa wananyakua pesa kupeana nafasi ambaye hakuna. Watu wasichukue pesa ya watu bila kuhakikisha kwamba kunayo nafasi ya kuweza kushiriki kwa mambo ya haji. Nkiripotera Ntoshero TV Wikendi, kuma ja king'inang'inene kinene kia mucii jwa Nairobi, mbita Boniface Mongera.